Dulu kan di SMA, cheerleaders ya, cewek cantik, kaum cantik. Dulu aku skeptis nih mereka. Ai udah ini paling hebat banyak maaf ngomong apo kayak kita iya, negatif lah ya, iya. Oh, banyak. Si Miana Haris Priska dosen. Intan pegawai. Intan pegawai. Iya, Wiwit pegawai. Hilda bini saudagar. Mang Cek Bicek, sanak dulur, nak berasan dikit. Sebelum lanjut nonton, biso kali ye teken tombol like, share, comment, and subscribe. Biar biso mbesakke channel ini. Kan kagek biso dinikmati samo-samo jugo. Makasih Kando Yundo. Assalamualaikum. Yo, assalamualaikum, apa kabar? Sanak dulur, Mang Cek Bicek di mano pun berado, wong kito galo. Tamu kito untuk yang podcast kito kali ini adalah Bung Riko. Oke, Ko. Kalau kito kan podcast ini kan ngomongin tentang 90s ya, 90-an. Yes. Tapi caro ala-ala caro wong kito, wong Palembang. Jadi ngomong santai be. Dan kalau sore-sore kayak ini, posisi kawan-kawan yang kita sore ya saat ini di rooftop Cordella Inn Palembang. View-nya juga mantep. Jadilah untuk recommended lah ya, bagus, gitu. Kalau untuk view-nya bagus. Acara bukan promosi ini ya. Tapi Ko, sebelum kita ngomongi jadul, ngomongi 90s, kalau dari muko sih kejingokan nih, 90s ini. Sudah agak mana mau cak itu? 90s ya. Oke, Ko. Untuk ngetes memang 90s nian, ini aku biasalah. Kalau setiap yang tamu ke konten ini, aku tes dengan lagu ya, gitu. Kita tes dulu ya. Nah, masuk dah ya, masuk ya. Om, masuk, Om, ya. Yang pasti film kartun. Film, iya. Ini, nah, lah tersebut. Iya, tapi dak tahu bahasa Inggris ya loh. Apa tuh ini tadi? Masih ingat dak film ini? Film kartun yang pasti, tapi dak tahu bahasa Inggris kan apa dia film. Sedan hitam, Knight Rider. Knight Rider. Knight Rider. Sikok lagi. Caknyo belum ini nian, belum panas nian, eh. Kalau ini pasti tahu. Nah. Wong limo, ado Douglas, ado BA, ado TJ, ado ini lagi. The A-Team. The A-Team. Selamat dulu, Bro. The A-Team. Sekali lagi ya. Nah, kalau ini, Bro. Kelewatan kalau dak tahu. Bukan anak 90s kalau lagu ndak tahu. Bentar, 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 bentar. Acara TV tuh. Unyil Kucing. Pasti tahu ya. Pasti, sampai sekarang masih ada kan? Iya. Tapi oke, berarti kalau sudah tahu si Unyil, kemudian Knight Rider tahu, sikok lagi tadi apa tadi? Oh, The A-Team. The A-Team tahu, berarti sudah yakin aku ini lulus memang anak 90s ya. Nah, kalau ngomong-ngomong 90s ya, waktu lagi kecil tahun 90-an hobi apa, Ko? Yang pasti besarnya di kampung. Besar di kampung. Di daerah mana? Cempako, 26 Ilir. Cempako. Preman Cempako, cak. Caknyo tuh. Kalau diinget-inget, yo main ekar. Main ekar, aman kato wong sekarang ni apo, dak tahu. Kalau dulu gambaran. Ambulan, ambulan. Iya, ambulan, iyo, gambar. Iyo. Nah, itu. Yo, caro masih budak, tahu lah. Iyo. Besak di kampung. Besak di kampung. Kalau budak sekarang kan banyak main gadget. Main, iya, gadget, main gadget. Terus tuh memang mutih ke badan memang. Tapi pemalas anak-anak. Nah, itu. Jadi tis bahasa kita tuh. Nah. Iya kan? Agak tit. Iya, itu. Iya, iya, iya. Itu ya, apa, kalau dulu hobinya main apa dulu? Main ekar yang pasti. Main ekar ya. Iyo. Yo, jagoan ya. Dak pulo jagoan, cumanya galak menang. Jadi kawan-kawan, ya, sekedar ngingetke masa lalu ya, indahnya masa itu. Betul. Kalau anak-anak sekarang kan jarang yang namanya, mungkin ado yang dak tahu dengan ekar. Dak kenal. Iyo. Dak kenal. Kalau Mbak Feby tahu ekar? Tahu ya. Kelereng ya. Betul, kelereng. Mungkin anak-anak sekarang udah dak tahu apa namanya ekar, karena terus juga main di luar juga jarang sekarang nih. Dak katek lagi ruangnyo. Iyo. Katek lagi fasilitas. Iyo. Dulu kan banyak lapangan luas. Iyo. Sekarang nak main ke mano? Ke mall. Mall tu lah, eh. Iyo. Tapi memang badan putih. Iyo. Balik sekolah, kalau kito dulu cak mano, Ko? Biasonyo? Bejalan kaki. Jalan kaki. Yo. Iyo. Ingatlah dewek, iyo, zaman SMP kan, bejalan kaki balik. Iyo, heeh. Sisip bahasonyo balik lewat SMP 1 itu kejar anjing. Kejar anjing. Iya kan? Benar, benar, benar. Banyak anjing di SMP 1. Banyak anjing, banyak anjing. Kejar. Nah, balik belari-lari, mengas. Iya. Tapi sehat. Nah, itulah makonyo. Kalau dulu ya, anak-anak dulu jarang yang gemuk, eh. Betul. Yang gemuk tuh ya mungkin karena mereka aktif. Sikok duo lah, iya, gitu. Karena mereka aktif, kan, aktif, terus itu. Kebanyakan jalan kaki. Betul. Jarak tempuhnyo memang jauh, tapi iya. Karena saat kito dulu itu jalan masih sepi. Benar. Tidak takut dengan mobil. Tidak takut dengan motor. Betul. Sekarang? Iyo. Keluar dikit diantar. Nah. Kalau mak bapaknyo dak sempet nganter, sopir. Sopir. Lah. Ojol. Nah. Iyo. Zaman sudah berubah. Iyo. Kalau kito dulu, apalagi dulu kan caro beradekan banyak kan. Nah. Boro-boro nak diantar. Kau pergi dewek. Nah, untung dienjuk makan. Dienjuk duit 500. Oh, nah, iyo. Duit 500. Ngomong-ngomong, eh. Iya. Duit jajan dulu berapa sih? 500. Oh, SD, SD, SD dulu. Kalau SD aku SD, iya. Dari 100 lah. 100. SMP kelas 1 itu. Itulah lah hebatnya, nih. Hebat. Model depan sekolah itu be 50 rupiah. 50 rupiah. Sepiring. Sepiring, ya? Aku ingat masih. Mamangnya baru meninggal. Oh, iya, iya, iya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Baru meninggal. Jadi tahu sampai sekarang anak kan sekolah di sana. Jadi, nah, kata aku lama. SD mana? SD mana? Muhammadiyah. SD Muhammadiyah. Bukit Kecil. Merdeka, eh? Bukit Kecil, iya. Ya, Merdeka, nah, eh. Yo, sekarang ini lah mahal rupanya model ini. Model 50, eh. Iya. 50. Itu lah hebatnya. Jadi kalau beli kemplang sama es, 25 pia. Mungkin anak-anak zaman sekarang ya dak tahu, eh. Dak. Nilai duit 100. Sangat mahal. 100, oh iyo, sekarang kan dak katek lagi duit 100, eh. Ado. Tapi dak, jarang, cuma duit 100. Oh, iyo. Sosokan. Iyo, ndak, kalau dulu kan kalau duit, dak ganti permen. Kalau duit 100 tuh dulu tuh ado duit kertasnyo. Masih. Sekarang katek lagi. Ado duit logam sekarang. Yang buruk-buruk tuh masih, oh, yang masih buruk, berlaku. Iyo, iyo. Tapi dak edar baru lagi kan? Iyo. Jadi kalau kawan-kawan yang milenial, yang generasi sekarang, generasi Y, mungkin dak tahu yang mano duit 100 yang merah. Yang merah. Duit merah. Iyo. Taunya duit merah. Jadi kalau lebaran dulu, biasa kalau lebaran iyo, duit merah baru. Lebaran, duit merah baru. Duit merah baru. Iyo, 10 ikok, 1000. 10 ikok. Rupanya 1000. Lah, hebatnya, tapi zaman itu. Iyo, bayangi bae, beli apo tuh 50, selawe. Nah, beli kemplang samo es, selawe pia. Selawe pia. Berapo lah regonyo jadi? Jadi, kalau duit 100 itu lah termasuk standar anak gaul lah. Bukan lagi. Selawe beli makanan. Selawenyo lagi beli es, eh? Iyo, jajan. 50 main gamebot. Nah, nyewo, nyewo gamebot. Gamebot. Tini, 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 kalah ambek wong tigo kali kalah. Karena mahal nak beli gamebot, dak katek duit. Bukan. Lagi lemak-lemak main, tarik-tarik wong, pakai tali yo tadi kan. Dak habis. Iyo, habis waktu, padahal menang terus. Kemalek mamang gitu nyingoknyo. Kalau dulu permainan gamebot itu, yang legend itu ada duo. Masih ingat dak? Cowboy. Cowboy, western, western. Iya, dak tahu aku namanya, pokoknya cowboy. Kalau gamebotnya tuh warna putih sama hitam. Warna putih sama. Sama kapal selam. Kapal selam yang warna kuning, gamebotnya. Iyo, sama helikopter, eh? Yang nembaki helikopter itu. Iya, yang itulah. Oh, yang kapal selam. Oh, iya, iya. Menang. Baru ada Tetris. Itu cikal bakal PS3 tuh. PS itu cikal bakalnya game online. Game online. Iya, itu. PUBG, eh. PUBG segala macam. Cikal bakalnya dari western itu. Gamebot. Aman diingat Allah. Kan? Apo dio lagi? Kurang nian rasonyo tu. Tapi nikmat, eh. Indah, indah nian maso itu, eh. Idak jadi sekarang kalau idak nikmati hidup itu. Iyo, benar, benar, benar. Sekarang itu ya, bahasonyo cak ini kalau aku. Kerasnyo hidup zaman dulu, ibaratnya tadi dengan dunia permainan ataupun dunia apapun, bermanfaat di sekarang. Iya, iya, iya. Anak-anak sekarang belum tahu cak mano caronyo. Benar. Dan aku rasoke jugo, kalu kito dulu ya, imajinasi, daya tangkep pelajaran. Dulu kursus ya SD? Aku sempat kursus kalau SMP. Kalau SD tidak. SD? Tidak. Itu namonyo kito, namonyo SD itu balik sekolah, buka baju, makan, main. Iya. Waktu di Cempako, ado jugo dak SD main tembak-tembakan? Main, cetoran. Cetoran. Cetoran, tau dak cetoran? Cetoran. Coba jelaskan dulu, cetoran. Cetoran itu dari bambu. Bambu, iya. Kalau dak isi kertas basah, kalau dak biji apa itu namanya, aku dak tahu. Bonsai, biji bonsai. Bukan pecah, ada lagi biji apa yang hijau-hijau, diketok-ketok, ketok, cetur katanya. Nah, kalau dak pakai kertas basah. Bulu, eh, tinju. Iya, pacak dengan bambu. Bambu. Dak ngerti lagi. Buat dewek. Iya, dak ngerti lagi. Cak mano buat juga kan, pokoknya. Cuma men buat dewek gagal. Kalau buahnyo dak katik, kertas, kertas basah. Basah. Berarti, oh, kan udah. Ingat, main pedekan. Pedek, ah? Ah, main pedekan. Pedekan. Parah. Bukan pedekan parah, pedekan biji asem. Oh, biji asem. Oh, yang ditempel marmer, eh? Marmer. Nah, yo, katek lagi sampai sekarang. Masih inget, Pak. Katek lagi sampai sekarang. Masih inget, Pak. Jingok lah itu. Itu permainan legend juga. Itu hebat. Jadi masih inget misalnya nih, apa? Marmer, marmer bekas, marmer bekas yang pecahan pokoknya. Dan ngomong-ngomong, kalau yang namanya marmer dulu kita nemu itu, oh, ya, hebat. Iya, hebat. Nyarinyo susah, rumah udah katek pakai marmer. Cuman bahasanya tadi rumah wong kayo. Di rumah wong kayo. Iya, iya, iya. Banyak duit. Iya. Pejabat. Kalau di rumah kita tehel yang kaso tu. Lemak kalau rumah kita yang semen bae. Semen. Diplur. Diplur. Iya, iya. Dibagi lagi. Iya, itu, Pak. Belum ada yang cek. Aku lupa. Aku hampir lah lupa. Tidak. Aku main itu. 90s-nya. Tidak, aku main juga. Cuma, aku main. Cuma aku tu tak nyangka be awak masih inget itu. Ya bukan, sekarang ni anak aku tidak ngerti. Iya, iya, iya. Jadi aku ngomong, "Nah, ini tuh pakai main." Heeh. Apa itu? Heeh. Itu begini, begini, nah. Jadi mainnya gimana? Nggak bisa main. Dia nggak ngerti main cak mana. Oh, ini main kuat-kuatan ya, Pi? Iya. Ngomong gitu, main kuat-kuatan. Oh, kata. Tapi dulu kurang pakai lem. Iya, iya. Eh, tapi dulu emang bukan pakai lem, ya? Bukan pakai lem, pakai getah. Pakai getah. Getah. Kuat-kuatan. Pakai lem, ben sekewe. Iya. Kalau nggak pakai gula putih. Oh, banyak. Kalau zaman sekarang lado lem setan, ya, kurang. Ya, pakai lem setan. Pakai lem setan. Aku tadi, anakku, ya, bahasanya tadi, pernah tahu aja? Cek, apa namanya? Pistol kayu. Pistol kayu. Oh, iya, iya, iya. Jadi, kalau kita, nah, itu dia tadi. Kalau sekarang, budak kecil, ada main-main pistol. Tapi lah canggihnya, lah canggih, cak airsoft gun iya, canggih itu, sudah bentuknya sudah ada. Tapi jadinya imajinasi mereka dak katek. Mereka dak katek daya hayal. Dak katek daya hayal. Makanya balik-balik yang cerita aku tadi, kita dulu dak pernah les, ya. Dak. Tapi nangkep pelajaran tuh mudah. Kenapa? Nah, itulah. Salah satunya karena kita tuh imajinasi daya hayal kita tuh, misalnya kita nak main tembak-tembakan juga, setahu aku dulu ya, kalau nak main tembakan, dak do beli, langsung main tinggal. Kalau nak buat pakai kertas bisa. Yo. Dor, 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 dor. Atau nyari dulu, balik sekolah, janjian sama kawan. Iya. Nyari dulu, kalau dulu kan banyak-banyak hutan masih. Oh, bambu atau kayu. Nyari bambu, kayu. Dah, agak yang bentuk-bentuk dikit, iya, sudah imajinasi. Lah, itu tembak-tembak. Eh, AK-47 iya, gitu. Tembak-tembak tu lah. Sekarang tidak. Iya. Dan main juga jauh-jauh gitu tuh. Oh, iya. Main tembak-tembakan tuh. Tembak-tembakan kan. Keliling kampung. Keliling kampung. Jadi aku dulu kalau yang namanya di Cempako itu lebih keliling. Kalau tidak main muter radial, iya, itu rasa tidak puas. Tidak puas. Tidak puas main. Iya, iya. Pokoknya umak ni tadi cari entah ke mana. Pas balik lah keringetan galo, kan? Ah, iya, iya, iya. Main di mana? Keliling radial belari. Bukan. Pernah juga dak ni kelewatan maghrib, eh? Mak nunggu nyebat. Iya, bukan lagi pakai tembok. Tembok, eh. Apa sih sekarang bahasanya gayung apa? Gayung, tembok, ya, tembok. Tembok di pantat. Kalau rotan belum? Belum. Belum. Yo, alhamdulillah. Tapi kalau gayung pernah. Pernah. Yo, pernah aku. Kalau gayung pernah aku ingat. Jadi, oh, luar biasa nih. Ya, itu kalau SD, ya. Nah, waktu agak naik dikit. Itu SD sekitar 80, 90-an, eh? 80 akhir, 85, 86-an berarti, ya? Ah, sekitar, 86. Ya betul, 9, enggak lah, Andi. Enggak lah, bro. SD, SD. Kita kan iya, kalau tamat 93, kan? Lagi SMP bae kan, kelas 2 bae, kelas 91, 92. Heeh. Berarti kita 89 anak SD. Iyo, 86, 89-an ya gitu. Dari, ya, pokoknya 89 kita sudah tamat. Intinya tadi, nah, sudah mulai masuk SMP. Sembilan, 91. Jadi kita, iyo, iyo. 93 kelas 2 SMP. Iyo, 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 benar, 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 benar. Hitungannya. Nah, SD itu 80-an akhir. Iya, 80 akhir, 89, 90 lah gitu. Aman dihitung, tamat SMA be berapa puluh tahun? Iya, 21. Iya, iya. Aku be dak temu awak ni, pokoknya SMA kan terakhir. Iya, SMA sama kita masih. Iya, SMA be sudah 21 tahun. Iya, 99, 21 tahun. Iya, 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 Masya Allah. Ketemunya di media, bae. Iya. Istilahnya tadi, kita masih kan tetap jalin. Sering ketemunya di media, tapi tetap media jalin hubungan. Tapi jarang ketemu karena aktivitas. Tapi beda, ya, beda. Kalau dulu tuh yang namanya, oh iya sih kalau gitu. Kalau dulu yang namanya nongkrong. Oh. Kalau sekarang ini kan emang nongkrong masih ada nongkrong. Di kafe. Iyo, di kafe. Ada juga yang masih di rumah-rumah. Cuma ini kalau, iyo, nah. Mabar apa bahasa budak sekarang? Apa dia? Apa dia mabar? Apa main bareng? Main bareng. Nggak ngerti lagi budak. Bukan nobar, nongkrong bareng, ya. Bukan. Iyo. Jadi bahasa aku tuh kalau dulu di kampung, baru pacak begitar, sikok lagu, weh. Wah, nah iyo. Kalau sekarang ini kan katik kepacaan perasaan. Jadi main ngumpul, ngumpul emang ngumpul. Iya. Sudah. Tapi bahasanya ni nunduk galo. Nah, beteret, nunduk. Idak saguan. Misalnya sini nah, beteret. Iya, idak saguan. Iya, idak saguan. Ado sesekali, "Oi, kau ke kiri." Iya, sama. Ke kanan. Nah, namanya itu, tapi dak nyingok rai kawan. Iya. Katik guno. Kalau dulu ngumpul-ngumpul nyanyi samo-samo. Nyanyi sama, dapat, kau tadi lagu si apa? Panbers, Panbers. Sheila on 7 tadi. Pacak dak? Intronya kau dapat? Nah, itu. Aku dapat di ref. Nah, itu, pokoknya itu. Laju nian jadi kan. Sekarang dak lewat-lewat bae. Lewat, makanya baso aku kalau sekarang caro ngedidik anak. Ah, iya, benar, benar. Makanya anakku bebas main ke mano. Iya. Asal ingat balik. Iya. Iya. Cak bapaknya dulu. Iya, asal ingat balik. Iya. Tapi dak do main sebat. Idak. Pokoknya kau nak main sepeda, mainlah. Kau nak main ini, mainlah. Tapi ingat balik. Ingat balik. Nah, apalagi anak lanang biarlah, kagek jadi betino pulo. Didiem-diem ke jadi betino. Nah, apalagi, nah, dulu, kalau dulu katik istilahnya tuh LGBT apa-apa, iya. Sudah ado, tapi dak berani nampil. Iya, kena tabok. Iya. Iya. Sekarang. Hoi. Banci. Dak ngerti lagi gitu. Sekarang ni sudah zaman apo? Malah sekarang ni kayaknya eksis bagi dia. Iyo, ada yang hilang, misal dak lengkap kalau dak katik si itu. Eksis bagi dia. Iyo, itu yang dekadensi moral ji wong tu. Wah, ngomong dekadensi moral. Dak ngerti gitu baso dia tu. Pokoknya baso aku ni tadi, kalau kato aku tu, cak mano? Mereka tu sudah berani menampakkan diri. Iyo, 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 iyo. Dulunya kan sudah ada, memang. Bukan, makin jauh, makin lama makin jauh. Ini ni nyampak tadi tu, nak nyampak tadi tu. Iyo, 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 iyo. Cak lada sih kau ngomong tu. Iyo. Makin jauh. Kagek nyampak. Iyo, ngomong-ngomong nyampak ni kita ni di lantai 7. Lantai 7 ya, Mbak, ya? Lantai 6. Bawah 5, rooftop 6. Iyo. Betul. Lumayan tuh. Oh, mati. Iyo. Tapi ini view-nyo makin sore makin lemak. Nyingoknyo itu matahari. Iyo. Sunset-nya. Kagek tolong Mang. Om kagek di syuting biar lemak, biar lemak jingoknyo. Suasananya jugo asik. Asik, asli. Bukan kita ngomong beduo ni, seomongan be katik yang diolah aja. Nah, mak mano itu? Iyo. Nah, balik lagi, kalau ngobrol tadi, ngobrol-ngobrol di lorong, apa, ngobrol di, apa, di mana tadi kita, kalau kita lagi kecil tuh, biasanya di depan lorong, Iya, main di pinggir-pinggir jalan. Awak termasuk leader apa termasuk yang silent reader? Apa termasuk yang jadi ni jugo? Mak mano lah, main gitar. Aku ni main samo wong tuo galo, wong pucuk aku galo. Nah. Jadi anak bawang terus. Tapi banyak pacaan ni. Iya, jadi anak bawang terus. Yang main ni tadi panggil om. Memang masih, yo, ibarat masih bujang, tapi dipanggil om. Iya. Jadi, ya, jadi terpaksa anak bawang. Anak bawang. Beli ke rokok dulu, ku. Payo, payo, gitu. Cumanya, oh, pacak main gitar, ngintip. Gitu kan, mak itu. Iyo, iyo, iyo. Ngintip main, oh, cak ini, oh, main gitar, kan? Nah. Oh, cak ini, kan ibaratnya tadi, kan? Benar, benar. Jadi, kadang aku pernah diomongi wong tu, masak dulu, ah. Bukan layu sebelum berkembang. Bukan, masak dulu, ah. Karena kawan tu lah tuo galo, dipanggil kakak, dipanggil om. Iyo, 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 iyo. Nah, ya cumanya alhamdulillah, ji kito tadi kan. Banyak kawan-kawan kito yang seumuran mungkin masih childish, bahasanya masih cak budak kecil. Iyo. Kito dak pacak apo. Kito kayaknya budak kecil. Iyo. Anak ibu. Iyo, banyak sudah. Ya, sudah bigi kan cak itu. Berarti awak bukan termasuk golongan yang walaupun anak bawang tapi jadi ini jugo, ya, maksudnya tuh diperhitungkan. Insya Allah itu. Makanya cara pengen pacak. Cara pengen pacak, tau lah tahan. Ada duit dak aku beli rokok? Ayo ada. Pengen pacak. Oke, tuh sudah minta duit sama kita. Sekalian lah kau beli ke. Iyo. Ya, tapi kalau kita pengen pacak tadi, ya sudah, dak apa-apa. Nah, baru diomong. Makasih. Iyo. Ai, kami tu main-main bae tadi tu. Iyo. Nesan. Memang ada. Ini galak dikira mami. Yang tidak tumpah. Minumnya. Oh, iya. Dia pakai piring, ya? Makasih, Mas. Ada lagi. Makanya memang sore-sore main pas kan. Nah, ini memang. Jalan. Benar. Jordan itu turun. Selesai. Drastis. Kita dulu yang namanya anak-anak SMP, anak-anak SMA. Hakeem Olajuwon. Hakeem Olajuwon. Hebat kan lo itu zaman itu. Sekarang mana? Terus tuh bahkan merambah ke lokal Indonesia. Betul. Ada Ali Budimansyah, Ali Budimansyah, Rizky, Rizky. Terus siapa sih nama anak itu? Victor Rory. Betul, udah NCA apa, Kobatama. Kobatama. Dulu kalau sekarang kan IBL. IBL. Kalau dulu Kobatama, kompetisi bola basket mahasiswa. Utama. Utama. Nah, itu pas IBL juga sudah agak ini, sudah terlalu. Ya, karena di NBA dewek kayaknya setelah era Jordan hilang selesai. Gahnya hilang pas. Walaupun ada Kobe Bryant, LeBron James, ya, itu sudah generasi baru. Iya, walaupun dia king juga, tapi tidak mendunia gitu. Iya, tapi Kobe, kalau kayak Kobe, cak Kobe Bryant itu kan di masa Jordan belum jadi emas. Betul, betul, betul. Baru anak bawah. Rookie. Iya, baru anak bawah. Rookie, iya, aku ingat rookie. Iya, pada saat ini sekarang dia yang itu, Jordan dan lain-lain pensiun. Pensiun. Jadi, tapi emang magnetnya tuh, rasa aku tuh memang pada saat zamannya Jordan, ada Shaquille O'Neal, iya, kemudian ada Stephen Curry, Hakeem Olajuwon, Rodman, Rodman, Dennis Rodman, Hakeem Olajuwon, Robert Horry. Wah, iya. Ini siapa? Yang kecil ini masih bagus. Masih bagus. Oh, kecil lincah itu. Iya, kecil lincah itu masih bagus. Sampai-sampai aku pernah belinyo. Ya, Cak, eh? Beli kartu emas. Oh, iya. Wah, Allahu Akbar. Yang ori, ori, ori. Iya, di Pulau Mas, alangke mahalnyo. Oh iya, masih ingat ya. Ada ini koleksi. Bagus, bagus. Iya. Dulu kan kalau, nah, itu tadi basket dulu, selain kita hobi basket, itu kolektor masuk gitu. Sepatu. Oh, sepatu tuh juga men sepatu biasa, cak itu males, males nak main basket tuh. Oh, nah. Apalagi sepatu Warrior. Nak ikutan, tahan minjem dulu, dak ganti-ganti, dak ganti-ganti masalahnya kan. Salah satu kok, salah satu alasan aku dulu dak masuk tim basket padahal sebenarnya. Katek sepatu basket. Aku minta baksonya tadi beli itu agak lama tapi. Sepatu aku Warrior kok dulu. Ya, aku sekolah Warrior, ibaratnya. Cumanya nak minta beli sepatu basket agak lama. Iya. Mintanya bulan ini, 3 bulan ke depan baru jadi. Kan orang kau aja tahu lah. Iya, iya, iya. Warrior tahu kan? Tahu. Sepatu legend. Tahu. Nah, itu ada lagi sekarang. Sepatu sejuta umat. Masih ada sekarang. Warrior atau tetap? Warrior nian. Memang merek Warrior. Aku lagi order. Aku lagi pesen. Lagi pesen. Ori Warrior. Woi, kangen old school ini. Tapi ngomong-ngomong, harganya berapa? Sekarang sudah sekitar 250 ribu. Masih inget dak awak dulu berapa? 8 ribu. Aku tahu, itulah aku ngomong sama wong rumah. Ini aku beli 8 ribu piah. 8 ribu, iya, iya, iya. 8 ribu piah, itu pun betawaran lagi jadi 7,5. 7,5. Matinya 7,5, berarti sama. 7,5 kataku, cak itu kan. Nah, aku ingat ini. Ini sekarang lah 250 ribu, kataku. Sepatu sejuta pelajar lah dulu. Tapi gaya sudah. Makanya sampai sekarang ku cari kan, aku iseng-iseng, nah, ado kata. Ado, Warrior. Tapi online. Online, dak katek di sini. Kalau di toko sepatu biasa dak katek. Karena pasarnya kan lain. Lain. Karena yang pecak kito, bahasanya tadi 90s, kangen kan? Iyo, iyo. Aku kangen dengan sepatu itu, jujur. Bener. Jadi makanya aku pengen punya untuk pakai sekali-sekali jadilah. Jadi kita tuh make tuh bukan hanya karena kita nak make, tapi historinya, eh. Betul. Aku dulu pernah pakai sekolah itu, sepatu itu celana pendek, kaos kaki tinggi. Dikejar Pak Tri. Pak Tri. Nah. Halo, apa kabar Pak Tri? Kalau Pak Tri nyaksi ke ini, insya Allah. Siksonyo aku. Apa? Legend. Iya sih, itu legend basket Palembang itu. Aku ada cerita dikit ya. Waktu itu sama budak sekelas. kebeneran lagi pelajaran kosong, katik gurunyo. Jadi aku tuh bener-bener nak ke WC sebenarnyo. Cuma cara kito dulu, apan ke WC rame-rame kan? Iyo. Iyo. Aduh, Pak Tri lewat. Selesai. Suruhnyo apo? Jalan jongkok, jalan jongkok. Jalan bebek itu kan? Jalan bebek. Iyo. Ngelilingi SMP 1. Iyo. SMP 1. Nah, aman tau. Jadi aku dulu pernah kena hukum Pak Tri jugo, cerito ini lagi, iyo, cerito. Iyo, iyo. Samo Rahadian Murad. Oh, iyo, iyo. Sampe tentara Kodam yang sebelah situ, "Alangkah hebat kamu, Dek, lah berapo keliling?" Iyo, lah berapo keliling? Iyo, iyo, iyo. "Keliling mano kamu, Dek?" "Jalan Ratna." "Berapo keliling?" "15 keliling, Pak." 15. Bingung dio, "Kami beda 15 keliling." Gawe Pak Tri, ampun. Samo Adi Murad, oh ya Allah, samo Rahadian Murad. Ampun, aku alangkah nakal zaman dulu. Cuma beliau idak, aku pernah ketemu di mano ya, ado event olahraga, idak banyak berubah sih, cuma ubanan. Iyo, uban banyak. Badannyo tetap cak itulah. Jadi aku pernah garap, kemarin pernah ado aku garap dari sikok produk provider lah, aku buat 3 on 3 basket. Ruponyo dio dipake wong wasitnyo, kito tadi cuman sebagai EO-nyo, cak itu kan, penyelenggaranyo pas. Ingat beliau? Ingat, bukan lagi ingat sini. "Ngapo, Pak?" kato. "Banyak duit." "Ngapo, Pak?" "Belike dulu pulsa aku ni," kato. Terpakso. Mau tak mau. "Ah, dah," kato. Wong kan ngomong, "Itu nah, Pak, yang buat, itu nah yang buat." Itu kan, "Woi, Pak Tri, ampun," kato aku, "Pak Tri." Sempit Palembang. Iyo, jadi makonyo jangan berbuat jahat. Iyo, iyo, iyo. Saro tulah. Apolagi yang cak kito bemain. Nah, bemain, bejalan, nongkrong. Wong tau. Iyo. Aman jahat dikit nih, kato wong jahat. Udah berhenti gitu. Nah, ngomong-ngomong yang basket tadi, balik ke basket tadi, ya. Aku agak tergelitik dengan yang kartu tadi. Nah, itu perlu memori nian. Kalau yang KW-nyo, yang biasa-biasanya kan murah dulu. Murah, beli bungkusan. Bungkusan. Cak kito sasetan, buka. Beli yang di galak pinggir-pinggir di sekolahan tu banyak, buka kan? Sasetan, kan? Ah, tapi yang itu biasanya memang pemain-pemainnyo yang dak tahu-tahu. Yang pemain-pemain biasa. Cadangan. Pemain cadangan. Iyo. Nah, men yang pemain yang ngetop sudah sortir wong. Iyo, Scottie Pippen. Sudah sortir wong. Kemudian Dennis Rodman. Itu tuh mulai di mall ya, adanya di mall, di Iyo, plaza lah, plaza. Di plaza. Jordan malah susah nyari Jordan. Kalau dulu paling banyak itu, Siapa nih, New York Knicks tuh? Patrick Ewing. Patrick Ewing. Ah, banyak itu. Iya, rambut petak itu kan. Iya, rambut petak. Aku lupa namanya. Nomor 32 rasanya. Nomor 32. Iya, rasanya. Kalau Hakeem Olajuwon 34. 34. Iya, kalau 34. Jordan 27, 23. 23. Jadi, Scottie Pippen 33, eh? 33. Iya. Jadi, bahasanya tuh kalau nak beli nak ke Pulau Mas nih ya. Iya, kalau yang original tuh yang pakai apa tuh? Packing plastik kayak ini, akrilik. Kalau ada apa tuh, kalau Cak Sim tuh? Tas ini kan, hologram. Ada hologram, kalau dak pakai dompetnya, kalau dak pakai akrilik, bingkai. Kalau mungkin kalau ada yang kolektor, men dijual sekarang tuh mahal. Ada, ada, ada. Masih ada, tapi bukan wong kito. Wong kito jarang ada yang cak itu. Wong yang lebih duit pasti. Raso sampai sekarang masih ada sih. Masih ada. Generasi-generasi kito dulu yang nyimpen masih pengen kan, koleksi, ya, masih ada. Iya. Banyak kawan-kawan yang masih hobi basket tuh masih nyimpan. Masih nyimpan, eh? Ah, aku juga pun masih main sekarang. Karena itu adalah salah satu, apa, semacam pernak-pernik merchandise basket wajib yang dimiliki oleh anak basket. Betul. Sampai sekarang kan aku masih main. Iya, masih main? Masih main sama kawan-kawan SMP dulu. Pantes, badan awak masih stabil. Masih aku main. Iya. Tapi seminggu sekali cuma. Di mana sekarang? Canton Park. Di? Canton Park. Di mana tuh? Di Canton. Oh, Canton. Oh, yang ada tempat paintball. Main paintball, ya? Iya, betul. Iya. Paintball. Nah, itulah, Nandok ya. Kalau dulu tuh lapangan basket tuh banyak. Iya, sekarang kan. Sekarang susah. Sejak dia menurun, futsal, era 2000-an tuh futsal naik. Iya, futsal naik, habis lagi pulo. Yo, pas tuh bola. Kalau dulu bola malah ado seneng, tapi dak begitu. Basket dulu tuh. Basket tuh yo gaul, zaman dulu. Anak gaul. Terus kalau SD nian bulu tangkis. Oh iya, kalau bulu tangkis iya, karena porseni. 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 Iya. Porseni. Pekan olahraga dan seni. Porseni olahraga. Aku dulu tim porseni. Aku main. Oh, main keyboardnya. Pianika, bukan keyboardnya, pianika. Aku tim ko. Aku dak pernah olahraga. Tim ngibar bendera. Dak pernah aku kalau porseni, dak pernah melok aku. Kalau ada porseni atlet lewat. Aku dak pernah. Kalau porseni itu pernah ada di Palembang, aku dak pernah melok, tapi pernah ngiring, ikut ngiring. Pe, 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 dak tahu main apa. Oh, kan. Aman diingat, ya. Woi, kata aku. Aku kan SD kan di kampus ya. Iya. Jadi kalau deket stadion, Iya. SD 100, SD 438. Jadi kalau ada event-event apa tuh pasti dikerahke. Iya, disuruh. Dimodali bendera. Iya, tapi kagek ada rombongan lewat. Iya, iya, benar, benar, benar. Memang kayak itu. Benar, benar. Jadi, tim ngeraso tim juga. Aku kadang, ya Allah, kataku, kalau diingat zaman dulu ya. Pecak main basket. Aku kadang sampai sekarang main juga. Oh, pecak main SMP aku ni masih. Iya. Karena SMA aku lah idak lagi basket. Ah, iya. Lah main bola, eh? Iya, main bola. Satu main bola, dua lagi aku sudah pencinta alam. Lah naik gunung gawe aku. Yo. Gawe lah naik gunung, gawe lah panjat tebing. Lah berubah luar. Itu juga apo memang hobi pencinta alam ini apo sok-sok gaul juga? Sebetulnya awal-awal itu gaulan. Nah, kira-kira rindu dak? Oh, bukan. Kalau kita ngomong ke Bukan lagi. Bukan lagi. Jadi kadang kalau berpikir kadang malam ya. Iya. Aku kadang nak dengan anak kadang. Galak cerita juga, Iya, galak ngobrol sama anak. Banding-bandingke gitu. Sekarang nggak kayak gini nak papi dulu nak. Papi dulu kayak gini, kalau gini, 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 gini. Kalau sudah jam 8 malam sudah tidur. Kalau masih SD, ya ini, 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 ini. Papi dulu kayak gini. Oh, kayak gitu, Pi, ya? Iya, aku ngomong. Jadi kalau awak mikir sekarang, apa sih yang perbedaan yang signifikannya nih, yang zaman kita dulu lagi Gaya hidup. Gaya hidup. Apalah? Ya, kalau aku sih gaya hidup wong zaman dulu tuh kan idak pulo nak banyak neko-neko. Iya. Sesuai isi kantong bae. Iya. Sekarang ya isi kantong katik gaya besak. Apa adonyo, eh. Buntu caro buntu. Buntu. Kalau sekarang buntu gaya besak. Nah, iyo, dak maksud aku, iyo bener, bener, bener. Kalau dulu buntu caro buntu main motoran make ban-banan itu, boy. Aman tahu. Dan dak ado nak, kalau sekarang kan sampai ado yang bapak bunuh diri gara-gara anaknyo makso minta beli ke HP. Dak eksis, malu anaknyo, kan gitu. Aku baru baca berita. Iyo, iyo, iyo. Emaknyo jual ke motor yang dibeli ke bapaknyo, anaknyo nuntut ngelapor polisi. Oh, iyo, iyo, baru tadi pagi aku. Aku itu. Dari Maluku apa dari mana itu? Iyo, iyo. Allahu Akbar. Mana itu? Jadi memang mindset otak wong warisan sekarang. Bapaknyo kan, iyo. Mungkin emaknyo memang butuh duit. Iyolah, di mana-mana wong tuo tu dak katik lah yang nak itu tadi. Nah, itulah kataku kadang, Zaman gini anak kurang akhlak katanya. Nah, itu. Iyo. Itu makonyo cak mano ya gitu mako. Oi, ko men dulu lewat be, belari, wong tuo lagi ngobrol lewat, kenapa? Didiem ke wong tuo. Tamu sudah balik sini. Sama tabok. Minimal kena cubit. Iyo, jangan tulah. Kata urusannyo yang kayak itu. Tapi awak pernah dak? Kalau dulu, kalau aku pernah, misalnya ada tamu, kan minta duit. Iya, kan marah. Kena marah. Jadi tunggu ada tamu. Tunggu ada tamu. Minta duit. Iya, iya. Iya, tapi sudahnyo kena marah juga masih. Kalau kita ngomong, "Ah, minta duit," supaya apa? Supaya tamu yang ngenjuk duit, kan? Iya, satu itu. Kalau sudah dinjuk pulo, kita sudahnyo kena marah baliknyo. Kok sama, eh? Ya, karena tipikal seorang anak mungkin ya, bahasa aku nih, cak ini ya. Iya. Cari perhatian. Iya. Cari perhatian. Karena samo bapak mungkin lah biaso bae. Iya. Samo wong tuo lah biaso bae, kadang dak diagui. Iya, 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 bener, bener. Ado tamu ni lah musuhnyo. Iya, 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 bener. Oke, Ko, lanjut. Siap, tadi, lanjut. Maghrib. Habis alhamdulillah. Maghrib. Dan, nah, sekarang kalau ada beda nih, makin malam makin enak, Ko. Ngomong-ngomong lighting gimana, Om? Om Arif? Aman, eh? Kagek gelap rai kito. Silau, bukan dak silau maksudnya. Tidak silau. Jadi lebih artistik dan eksotik. Betul. Dan tik-tik lainnya lah pokoknya. Kita masih di Cordella, di tepatnya kalau kawan-kawan di seberang PTC. Pas. Ya, itu pas tulisan PTC. PTC itu. Nah, jelasnya lemaknya nih. Kita buat podcast ini, kalau di TV kan harus ditutup tuh. Iya. Iya, dak apa-apa lah ngiklan. Karena dak bayar. Dak bayar. Iya, dak bayar, gitu. Dak apa-apa lah ngiklan. Aku males juga kagek nak ngedit-ngedit itu. Iya, apa? Kita hitung-hitung sedekah, cara wong kita lah. Sedekah dikit. Sedekah dikit. Ya, bahasa kita ni tadi masih apa? Masih beruntung. Iya. Cak mana bae masih ada untungnya. Iya. Cara wong Palembang. Lah patah tangan masih untung. Cara wong Palembang? Iya. Untung patah tangan. Tidak patah kaki. Nak mati, iya. Nah. Apa katakan untung nak mati, iya. Iya. Pokoknya untung kalau. Sikok lagi Palembang banyak gawe. Nak mana? Awak ada gawe, ada gawe. Tahu cuma duduk depan jalan. Itulah hebatnya wong Palembang tu, eh. Inilah kata peribahasa wong Palembang tu. Ada gawe. Ada gawe. Awak ada yang dirindu ke dak dengan zaman dulu lagi kecik dulu? Betul. Jadi, iya, kalau bahaso aku, kalau kopi ni agak dingin. Iya, iya, laju lah dulu. Iya. Iya. Kalau bahaso aku balik. Ini. Ya, pecak permen yang buat apa itu? Permen karet. Buat burung. Oh, iyo, iyo, apo gulali, apo namonyo, aku dak tahu. Yang dipanasi. Depan sekolahan, eh? Nah, itu kan dak katik lagi. Set. Kecuali kalau buat burung, iyo, iyo, iyo. Acara besar. Acara besar. Baru ado 17-an. Kadang selawe kok dulu. Iyo. Buat pacak jadi titiup, pit. Oh, mamang itu. Bukan. Selawe itu budak sekarang tau dak, budak sekarang selawe. Aku jadi kadang perbandingan, mungkin memang besak nian duit zaman dulu, nilai mato duit. Nilainyo, iyo, iyo, iyo. 100 itu mungkin sekarang itu mungkin sekitar 10.000 sampai. 10, iyo, kurang lebih 10.000. Iyo, iyo. Karena sekarang duit 10.000 beli bakso selesai. Pempek sekolah 2.000. Iyo, pempek. Dapat limo cuman. Iyo. Aku itu pempek 35 ya zaman SD lu. Ngembek limo ngaku tigo. Iyo, SMP itu. SMP itu. Eh, kau mungkin ado doso kau. Ah, sudah, aku jadi aku bahasanya sama Pak Muin, eh, tukang kantin. Ibu yang galak jual deket koperasi. Ibu Asana. Oh, ya, banyak doso itu, eh. Idak, aku aman ibu tua itu, aku idak. Ada utang dak? Aku idak. Aku jadi pernah cak ini. Kalau sama Pak Muin mungkin pernah. Karena dia pernah ngomong, ngadu sama kepala sekolah kan. Pak, budak-budak tu ngembek. Betul. Ibu itu tunak. Makan, makan, belari ke belakang koperasi. Hilang balik. Ui, kata, karena begitu istirahat, ngerumun, iyo. Ibu telah tuo pulo, nak ngingeti sikok-sikok dak apa. Oi, kata Pak Muin tadi ngapo, Pak Muin tadi? Iyo, kalau Pak Muin itu mungkin ya kenakalan remaja. Zaman itu kalau idak cak itu idak eksis. Iyo, iyo. Ibaratnya tadi. Iyo, iyo. Ya, jadi kemarin cuma kamu sedekah lah, iyo, niat ke bayar Pak Muin. Jadi pada saat dia meninggal, aku dapat kabar. Nah, iyo. Aku datangi, ya. Teringat pasti kan? Iyo, aku datangi kan. Ketemu anaknya tuh si, ai, siapa nama anaknya nih yang gendut ini? Jadi aku ngomong, kalau aku pernah punya salah, aku minta maaf. Iyo, kata aku kan, cak itu. Iyo. Tambah lagi. Kau ngomong ke? Tidak. Aku malu aku. Malu. Malu aku. Cuma niatnya tuh itulah. Iyo, itulah. Iyo, iyo. Pokoknya, siapa pula nama anak Pak Muin yang gemuk itu? Aku tahu kakak itu kan. Jadi aku ngomong minta maaf, Kak. Iyo, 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 iyo. Tambah lagi kemarin pada saat deket-deket kemarin, Andi. Iyo, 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 iyo. Aku sekalian lah, bahaso kita tadi nyanang ke diri kan. Iyo, iyo. Malu aku nak ngomong. Padahal lama diinget, ya Allah, aja gitu deh. Tapi saya zaman itu dak tahu doso. Iyo, iyo, iyo. Asik bae. Pokoknya yang namanya eksis, mak mano? Asik bae. Nakal budak. Nakal remaja. Kalu apo, men budak yang baik ati, apan beli model, ayo makan samo-samo. Iyo. Beli model apo yang bandar bayar tu paling sesendok. Nah, sepotong. Yang lebihnyo kawan-kawan lo. Cuma ado yang pelit. Ini tahu. Wih. Itu Iyo, kawan kito ado. Ndak perlu sebut ke namonyo, eh. Apan diminta, diludahi. Ado, ado. Mikir. Mikir kawan. Aku jadi kadang, ya, yang cak itu yang kadang ya, makanya aku pernah ngajak kawan, "Ayo kita kumpul." Iyo, kadang-kadang ya sepele, cuma merindukan hal-hal seperti itu, eh. Cerita itu, tapi jangan cerita soal gawe ya. Iyo. Nah, itu dio. Kadang-kadang reuni ini kadang-kadang ngomong ke kau digawe di mano sekarang? Iyo, jangan menempatkan diri sebagai apo. Nah, kalau memang kita menempatkan diri lah sebagai. Kalau reuni itu esensinya bukan kita sekarang, tapi siapa kita dulu, kan? Betul. Kalau sekarang mau nggak tahu. Iyo, beda-beda. Iyo, kan kalau gitu. Maksud aku kan, zaman SMP ceritonyo SMP, zaman SMA ceritonyo SMA. Nah, itu yang Yang dak lemak ni reuni, eh. Aku pernah ngadiri sebuah reuni, karena aku waktu itu motonyo jugo. Oke, sekarang sesi perkenalan. Ya, mereview kembali, kan. Betul. Maju. Ngenal ke namo, kelas ini. Sekarang aku gawe, iyo, lemak yang aku sekarang wakil direktur, aku sekarang toke ini. Iyo, betul. Yang aku ibu rumah tangga be, misalnya. Lain, wong tu ado gagah direktur ini. Iyo, wah, gagah kan, cak itu kan? Aku rumah tangga. Oh iyo, makasih ya, sudah. Itu, makanya itu cak mano lah perasaan. Makanya ada kawan juga berprinsip, aku tidak nak pergi reunian. Nah, itu salah satu alasan. Aku belum ada hasil, aku belum berhasil. Wow. Dan niatnya juga jadi cak itu kok. Betul. Niat wong reuni itu, ai, kalau aku pamer. Iyo. Kalau aku sebetulnya aku belum anak pergi reuni, ngapo? Aku belum katek hasil. Iyo, nah. Kalau aku malah aku nyari hasil di situ. Iyo. Nyari link. Iyo, benar, benar, benar. Apa gawe? Kita kan bukan siapa-siapa. Iyo. Lemak pulo kawan yang cak ngampuk-ngampuk tadi, "Oi, aku ni katek gawe." Dak pulo dio nak nganjuk gawe kan? Iyo. Kadang malah memang nak, bahaso kito, nak ngecik hati bae. Iyo, ganyo bae, istilah itu kan. Tapi ya sudahlah, bahasonyo yang cak itu tuh kadang. Kalau aku makonyo kadang samo kawan-kawan. Kemarin aku sempat samo Joni, Joni Muara. Ah, oh. Ayo Jon, kito kumpul Jon, kata aku cak itu kan. Iyo. The legend jugo. Iyo, itu jagoan itu, begoco itu. Aku inget. Itu jagoan. Tapi ngapo eh, zaman kito dulu Edi, Joni, Denny, iyo, budak nakal galo. Budak nakal. Tapi Denny jadi. Oi, Denny kan budak, maaf ngomong, sorry Den. Iya. Budak nakal jugo. Iya, jadi tentara. Iyo. Tentara sekarang. Joni. Joni polisi hutan deh. Bin apo? Iyo, ke hutan lah. Iyo. Polisi hutan. Aku dulu ketemu dio lagi ngawal Pak Suripto, mantan ketua kepala BIN. Iya. Dio asisten ini. Hebat. Iyo. Jadi bahasonyo, jadi aku jadi ngelawan dio tu dak sio-sio. Tidak sio-sio. Jadi aku di Jakarta asisten kepala BIN. Dio jingok aku kan. Jingoknyo di media sosial. "Oi, di mano kau? Temui ye, kito ketemuan." Iyo, iyo. Apo gawe ketemuan di Jakarta? Palembang bae. Aku ado gawe, kau ado gawe, aku iyo, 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 iyo. Kito ketemuan dulu dak pacak. Aku lagi ado gawe nian, bukan dak galak kata aku. Aku lagi sibuk nian kata aku. Sudah ketemuan di Palembang be kata aku. Kek kata. Dio kan jagoan. Pasti hobinyo di belakang kan? Kalau di belakang tu tengah-tengah. Oh, tengah. Tengah pernah, aku dak pernah belakang. Belakang. Dak galak aku, dak galak aku. Eh, bukan. Cara kito dulu, kalau budak sekarang kan kalau lagi galau, lagi seneng naksir cewek apo-apo, buat status di wall, di wall. Ini pakai surat. Di wall FB, eh. Iya, ini pakai surat. Surat. Sikok lagi. Apo? Di meja. Iya. Rico love ini. Tahan pakai tipek, habis tipek. Tipek masih pakai kuas itu. Iyo, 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 iyo. Bukan tipek sekarang. Rico. Iyo. Love Santi misalnya. Iyo, mak itu. Tapi pakai tipek, tipek kuas. Iyo, iyo, iyo. Oh. Dibaca oleh Pak Ruslaini. Nah, kena sapu pacak. Mister Ruslaini. Iya, pacak kena sapu. Pernah ini loh, ngalami jugo dak? Apo ado benda, dio tu dak punyo sayap, eh. Cuma biso terbang. Iyo, sapu. Kalau dak sapu, apusan. Apusan papan tulis. Itu biso terbang. Itulah kata aku. Untung aku dak diajar beliau. Biologi, eh? Iyo. Kamu mungkin Tiurma Papahan. Iyo, Bu Tiurma. Dak tahu ke mano Ibu Tiurma. Kamu ni. Ibu Tiurma, iyo, Tiurma Papahan. Iyo, iyo, iyo. Aku karena kalau Ibu Tiurma Papahan itu karena dia wong Batak. Heeh. Ibu Tiurma tu biologi. Biologi. Kalau yang bahasa Inggris tu wong ibu Batak jugo. Yo, Nurmala Aritonang. Aritonang. Balik deket rumah aku Cempako. Dio tu lah ngomong, "Kalian kalau malu bertanya, sesak apa? Sesak di jalan?" "Bukan, sesak napas," gitu. Iyo. Dia deket rumah aku tetanggo. Iyo, iyo, iyo. Cempako. Heeh. Kalau Ibu Tiurma Papahan itu belajar biologi, susu dikumpul-kumpulkan menjadi keju. Nih. Bukan keju. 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 Nah, Bu, keju, keju, Bu, keju. Nah. Nak kendak dio, bah. Memang kito tu kalu lagi kecik tu, SD, SMP, kalu yang ngetop tu kan uji wong men dak pinter nian, nakal nian. Iyo, iyo. Iyo, the legend. Iyo. Living legend. Kalu dak nakal. Kalu biaso-biaso be idak. Dak. Makonyo aku dulu misal ketemu guru SMP 1, Bu Yustiana dulu pernah ketemu di kawinan. "Hei," dio inget, "kau ni murid aku, eh," katonyo. Iyo. "Oh, iyo, Bu." Ibu cantik itu, eh. Ibu balik Baitang. Iyo, balik Baitang. Aku pernah berangkat samo dio ke Padang ni. Hah? Pernah. Jadi, kebeneran, kebeneran. Enggak, enggak, bukan kebeneran. Memang dibawanyo saat itu acara apa. Oh, ini waktu sekolah dulu. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Jadi, aku tu main gitar, ensemble musik. Men dak cantik, men dak pinter, dak diajak. Dak. Aku tu ensemble musik, begitar. Iyo, iyo, iyo. Kan? Jadi diajaknyo lah ke Padang aku. Wah, gagah begitar cara SMP, tau lah SMP sikok lagu lagi gagah ni. Kakak itu pacak begitar ni. Wah, ini pacak artis dia. Diajaknyo ke Padang aku acara apo pokoknyo. Aku termasuk pensi. Bisa main suling dia. So, aja aku berarti belagak aku ni. Iyo, ibu itu. Yang cantik belagak. Iyo, ibu itu Yusdiana Yusuf. Yusdiana Yusuf. Aku ingat masih. Itu guru favorit. Iyo. Karena memang dak pernah marah. Iyo, heeh, lemak. Dan pelajaran dia tu menenangkan. Iyo, senian. Misalnya ada pelajaran matematika, bahasa Inggris, kesenian. Oh, cepet-cepet pengen nak jam kesenian tu. Apalagi matematika Ibu Erdita. Stres. Apalagi. Ya Allah, Masya Allah. Oh, jadi PS dia sekarang. Mana? Pengawas sekolah. Oh, dia, yo, sudah. Pengawas sekolah, sudah idak ngajar lagi, sekarang dia balik ke Diknas jadi pengawas sekolah. Lah naik karir. Alhamdulillah. Iya. Kalau Pak Zaini almarhum ya, baru-baru kemarin ya aku terdengar ya, di grup tuh. Baru, Ibu, Pak Zaini baru almarhum. Yang dak pernah terdengar ni Pak Kamil. Oh ya, Pak Matematika. Kamil. Iya. Yang bawa Jimny, krik, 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 krik. Bukan begosip ini. Mudah-mudahan. Bukan begosip aku. Iya, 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 iya. Aku ni hadir tempat Mang Edi. Kantin. Iya, Mang Edi kantin, iya. Iya, jadi anaknya kok kata ngapo. Tapi berarti tutup kan tembok. Dak jualan lagi. Iya, dak jualan lagi. Iya, iya. Jadi ada something lah pokoknya. Dia namanya beget tit. Iya, ada minta bantu lah ibaratnya. Sudah aku datangi karena aku juga banyak utang budi sama dia. Saat aku dipanggil guru, dia yang hadir. Iya, iya. Saat aku idak pacak buat prakarya, anaknya yang buat ke, kan gitu. Ah, iya. Bahasa aku tadi, sudahlah, ini tempat aku nitip buku. Zaman sekolah kan, tempat aku nitip buku. Iya, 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 iya. Ampun ya aku. Termasuk siswa legend. Dak bawa tas. Bawa tas, bawa tas kosong. Kosong. Iya, bukunya ada di kantin, di Mang Edi. Men buat PR tuh di kelas tuh lah. Iya. Allahu Akbar. Jadi aku kadang inget, ya Allah, jangan anak aku nurun. Astagfirullah. Iya, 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 iya. Aku, jadilah jangan, bapak. Jadilah aku, kata aku. Jadi, kadang aku cerita sama mak aku, kadang cerita sama mertua tuh. Jadi kalau budak tuh bertingkah, pikirlah dewek. Iya, nyerah dewek gitu kan. Iya, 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 iya. Dak, kadang nyingok anak agak ni, oh, gawe aku dulu. Iya, iya. Perasaan aku, aku idak senakal ini. Istilahnya tadi kan, iya, iya, iya. Rupanya lebih parah. Iyalah itu tadi. Kalau kita dulu men dak do nakal nian, apo pinter nian tuh guru dak pulo kenal. Itulah zaman sekolah, zaman SMA itu kan kalau kita idak di organisasi OSIS. OSIS. Kalau idak OSIS, dak kenal wong. Wong dak kenal. Kak, kak, kak. Kalau SMP pramuka basket. Kakak OSIS. Iya, kakak OSIS. Pas tu kalau OSIS otomatis bisa melok ngospek. Ngospek, penataran. Iya, gagah no. Oh. Yo, mulai, mulai. Suara diberat-beratke. Mana, eh? Ya, kakak ni, ni. Oi, wibawa, wibawa ni. Tapi bahaso aku itulah yang beruntungnya kita dulu. Iya. Kenapa? Apalagi yang sempat berorganisasi di sekolah. Iya. Sekarang jadi nimba ilmunya sudah cukup. Iya. Jadi sekarang nak ke mano arah tujuan? Nak berorganisasi oke. Iya. Nak ke begawe oke, kan gitu. Cak itu maksud aku tuh kan. Kalau yang memang benar-benar dak pernah nakal idak, apo-apo idak. Iya. Sekolah balik, sekolah balik. Iya. Organisasi idak. Alamat. Mungkin begawe bae cuman. Iyo, kadang-kadang gawe kito lagi kecil, SMP, SMA itu tuh, impact-nyo pas kito zaman kito sekarang. Betul. Kalau kito jarang begaul, terus dak do sosialisasi kurang, dak do berorganisasi. Dak katik kawan. Katik, iyo, katik, pertamo itu. Terus tuh life skill jugo dak katik. Dak katik. Jadi kepacak apo yang pacak? Contoh, bukan ini ya. Kayak aku kenapo sekarang jadi penyiar, terus sekarang galak nge-MC jugo. Iya. Karena dulu SMP, bukan SMP, SMA. Aku mulai galak itu SMA tuh OSIS. Betul. Nah, itu yang maksud aku tuh, Ikatan Remaja Masjid. Itu. Jadi majelis taklim. Majelis taklim. Iya. Alim. Rohis, rohis. Iya, iya, iya. Kan, jadi kita bahasanya sekarang tampil berani. Iya, lah terbiaso. Tampil berani. Iya. Terus bahasanya perbendaharaan kata banyak, wawasan luas. Iya, lah terbiaso. Iya, jadi kalau bahasanya tadi, kalau cuman sekolah balik, sekolah balik, sekolah balik, boleh dia pintar, tapi pasti begawe. Apan pintar tuh ulangan tuh. Nutup buku. Oh, tutup yang jangan contek. Uji budak mati ngubur dewek budak ni. Jangan contek, jangan contek. Biasa wong cak itu jadi apa lah biasanya? Iya. Apa kabarnyo, eh? Pegawai paling. Kalau aku ngomongnya dak berani survive. Iya, heeh. Dak berani dia nak. Biasanya dak ado tinggi-tinggi pulo kadang-kadang tuh. Iya, cuma bahasanya tadi bukan kita ini, cuman pegawai di belakang meja. Malah yang dak keruan-keruan ini banyak jadi. Makanya jangan meremehkan mahasiswa yang nilai C. Nilai C, iya. Yang nilai A. C itu bisa cantik, iya, cakep. Jadi bahaso aku cak ini, aku pernah baca juga. Iya, iya. Mahasiswa nilai A itu paling banter jadi dosen. Dosen, iya bener. Iya, pinter. Itulah. Untuk dia dewek. Iya. Kalau nilai B itu paling minimal jadi mahasiswa, apa jadi pebisnis? Iya. Atau pegawai lah. Iya. Nah, tapi kalau nilai C ini nak kemano bae? Nak kemano bae ini? Iya, iya, iya. Apa ke dia nak berbisnis? Iya. Apa ke nak jadi politikus? Iya, bener. Ah, iya. Apa ke pilihan dia banyak. Iya. C ini nih ngawang. Nak ngebandit. Nak kemano bae pokoknya. Iya, iya, iya. Pokoknya nak sukses. Iya. Kan lah itu intinya. Makanya jangan galak meremehke yang mahasiswa nilai C. Iya, sesip dio ngatur hidup kito. Bener. Beras dio yang ngaturnyo, mahal turunnyo. Banyak. Nah, kalau jadi anggota? Banyak anggota dewan, jaksa. Nah, itu jadi jangan ngeremehke wong yang kawan-kawan sekolah dulu nakal. Iya. Aku kuperhatike yang nakal jadi polisi, pangkat besak. Oh, iya. Keren. Yang nakal jadi tentara. Nah, yang galak begoco dulu jadi polisi, Bu. Iya. Terus kawan-kawan kito, maaf ngomong ya, dulu kan di SMA, cheerleaders ya, iya, cewek cantik, iya, kaum cantik. Iya. Dulu aku skeptis nih mereka, "Ay, udah ini paling, hebat banyak maaf sekarang ngomong, apa, kayak kita iya, negatif lah, ibarat, iya, iya. Eh, oh, banyak. Si Miana Haris Priska, dosen. Intan pegawai. Intan pegawai. Iya, Wiwit pegawai. Hilda, bini saudagar. Ya, yang dalam artian, iya, yang cak itu tuh berani survive, berani bertahan hidup dengan segala, iya, apa, cuaca lah istilahnya tadi. Iya. Terus tuh jilbabnya juga syar'i-syar'i sekarang. Iya. Budak cheer dulu kan. Nah, itu memang kalau ke depan kita dak bisa. Nah, jangan, ya, dak bisa prediksi. Iya, maksud aku tuh. Menjudge itu. Dak bisa. Jadi, bahasanya itulah kataku tadi, aku pernah baca, bener juga kataku nih. Iya, iya. Jangan mau uji kita meremehkan mahasiswa nilai C tadi. Iya, oh, bener. Bener juga kata. Kupikir kawan-kawan yang jadi anggota dewan, iyo nian. Si A, idak bener, paling 11 SKS. Iya. Paling kenceng 15. Iya. Kok bisa jadi dewan? Bener, iya. Pergaulan. Iya, satu, iya, pergaulan, dua lagi lobinyo bagus. Iya. Punya wawasan. Dan itu tadi, jiwa sosial tinggi kan? Pasti. Iya, kayak tinggi, itu. Apalagi dia cukup berorganisasi dengan, bahasanya kalau di mahasiswa BEM atau Mapala, biasanya gitu kan. Ya, karena terbiasa gitu. Iya, oke. Tapi kalau mereka yang cuman belajar balik, belajar balik, sosialisasi kurang, hidup dengan keluarga bae, iya, paling bekawan cuman ada dua tiga iko akrab. Iya. Nah, itulah. Oke, heeh. Jadi mereka memang benar-benar berpacu belajar gitu. Makanya aku itulah balik-balik aku terapke sama anak aku. Silakan. Iya. Jangan bahasanya, jangan ditahan-tahan. Kau nak cak mano, kau serah kau. Siap. Yang penting kau punya aturan hidup. Bahaso kito mak mano, eh? Pada saat sudah bengkok bisa diluruskan. Yes. Iya. Itu. Nah, itu. Kalau sudah bengkok masih bisa diluruskan, bagus. Tapi kalau sudah bengkok, dak bisa lurus, dak pacak apo-apo berarti. Makanya itulah kataku tadi, dibekali sekolahnya sekolah agama. Iya. Itu yang aku tuh pengen, cak itu kan. Dan kita pengalaman dari bekaco di kita dewek, kan, kita dulu. Nyadar be dikit. Mungkin dari SD bacaan sholat. Ah? Iya, iya. Apalnya. Iya, iya. Dapat yang SD itulah. Iya, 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 benar. Heeh, heeh. Dapat pada saat belajar stuck, ngaji, habis. Habis. Karena kita memang dak pernah belajar lagi. Saat SMP lah kurang. Kita ngerasa cak itu, makanya anak kita, oh ya, ada yang ada IT, ada rezeki, kita masuk IT, untuk pesantren, misal seperti itu kan. Maksud aku biar mereka sudah tertanam di sini, cak itu. Aku, ya walaupun kita ni agak bejat, bahaso wong tu. Keluar malam balik pagi, keluar malam. Iya, iya, iya. Anakku jangan. Jangan. Oh, iya, makanya sekolah cak itu, ku cak itu ke kan. Minimal dia bisa negor kita. Pi, enggak sholat subuh. Wah, kena tegor kita oleh anak. Oh, itu luar biasa. Kalau kena tegor oleh anak. Iyo, men anak lah ngomong cak itu tuh, nikmat Tuhan mana yang kau dustai, iya, ya? Jadi bahasanya aku ni takut mati. Nah, iya, iya, iya. Kalau mati, siapa Wah, anak tuh aset lo, anak. Iya, siapa yang nak doa ke aku kalau bukan dia? Benar, benar. Iya, iya, iya. Jadi, ya itulah, kalau nak inget-inget, masih kecil aku jenguk anak aku lah. Iya. Gitu. Oke. Oke, aku. Ngomong kita lumayan dari terang sampai ke gelap tadi. Jadi, tidak apa-apa. Iya, lah ada sih kalau lah lama dak ketemu. Satu itu, dua lagi kan ngawang. Ngawang, iya. Ngawang ke berapa puluh tahun yang lalu. Itulah esensi reuni sebetulnya. Iya. Eh. Bukan yang balik-balik kata awak tadi, aku ni jadi dokter. Siapa aku sekarang? Iya, gitu. Siapa aku dulu, kayak itu. Ya, kalau aku itulah makanya kadang aku ngomong pecak kita punya grup. Iya. Di grup itu ya jadilah budak SMP lagi. Iya. Bekelakar. Iya. Jadilah budak SMA lagi. Iya. Istilahnya tadi sekatoan bapak lah. Terserah, jangan saling baperan bahasa budak sekarang. Bener, bener, bener. Yo, yo, sikok lagi jangan baper. Dalam artian ketemu, nah, itu yang bahaya. Saro itu. Ah, japri, japri. Aku. Tidak, jangan, kita tidak cak itu, eh. Iya, iya, iya. Iya, iya. Aku takut. Pokoknya having fun, iya, mengenang indahnya bercerita bae, iya, gitu kan. Zaman itu. Iya, bahasa aku cak itu. Kenapa? Kalau kita di grup itu SMA, ngomongnya sekarang tak masuk. Heeh, iya. Iya, maksudnya wong hebat galo. Iya. Terlalu banyak cabang. Wong hebat galo. Heeh, tapi kalau mengentuk set yang dulu, Sekelatuan, seladas. Sekelatuan. Makonyo aku kadang samo ado si Yasin. Iya, iya, iya. Lah tuo. Ah, kan biaso bae. Yang khawatir tu aku kalu namo bapak aku lah tau di budak. Budak dak katek yang tau aku. Makonyo mereka sekelatuan aku ketawo be lolo. Kito ngakak dewek. Iya. Tapi aku malah senang sekarang kena Andy Ruskan. Iya. Dak pacak namo bapak kito. Iya, aku kadang ketawo jugo budak sekelatuan. Oh, aku dak komen eh. Iya, iya. Ai, dak panjang amen aku komen. Iya, iya, iya. Baco. Ah, seloloan. Aku dak pulo. Ladas-ladas bae. Iyo, di situ tu satu ladas-ladas, duo lagi itulah mengenang tadi. Iya. Ya, kalu ado linknyo. Nah, iya. Yang pecak kito ni butuh link. Kito ni wong bebas. Iya. Wong jalanan. Benar. Nyari duit bukan di tempat sikok. Iyo, iyo, iyo. Nah. Banyak cabang, iyo. Nyari duit bukan tempat sikok, nyari duit sikok dak cukup. Saro zaman sekarang bukan kemplang pempek selawe pia lagi. Kalu kemplang pempek selawe pia, iyo dak apo-apo. Iyo, dak masalah. Ini jajan budak sekian. Nah, jadi kito mati kito. Kalu dak, nasi kok inilah dak cukup. Iyo, iyo. Saro di hidup zaman sekarang, gaya hidup besak. Nah, ini kan gaya hidup besak, gitu. Iyalah. Mudah-mudahan yang kita obrol ini ado manfaatnyo yang bagi yang nyaksike jugo, eh. Iya. Karena dak katek motif apo-apo sih, cuma untuk mengenang indahnyo zaman itu. Untuk bercerita bae. Iya. Santai. Oke, Ko. Siap. Thank you. Oke deh. Iya, makasih. Oke. Lain kali mampir lagi. Oke, siap. Wong kito galo ini. Heeh, kacau.